Masido bina kemungkahing kunang tatu caride ilama kadio ilama kan caritanen kayu mangke marikana muana menawan wong pawis kaning wong lanang sabyo kaleng madu asmaro kewalo yo wong pawis kanan ring wong lanang iku lama kan wong brahman si wong lanang mademahang panas padiraja nadanan wanek lama kadeo
sakewala dan kemangun tresnana detan mabukti jani beli mengantosan Adi jegek tresnan beli sayang beli anak ibu kudu. Andi mone sayang beli tresnan beli berapa ini dewa? Dijo minap idewo ngalian saya. Do nyenarjo berano. Kadi raso angkihan beli angon beli ngetohin tresnan beli marap ini dewa. Dong didekaning jadi kene pengolah si dewa, kene penampe di dewa kene beli. Jen tresnan dewa, jen sayang dewa berapa beli. Mangkana beli wah lungsan kekemekan beli nih tiang kan arca berana cien arca berana ten beli bang tiang denyen beli melian tiang pengange kadi rasa meliang celana dalam bolong beli sing ten tiang ini nah tiang sing suka kena monitor beli kene cetat tiang sing nyak kena beli mati dalam jadi Iyan mulus aja kadang-kadang nyai kau dewaki. Ini mangke tanang larantu tuan urungan pejah kemaki. Ilama kadio. Ilama kanu Brahman wong lanang. Mata mohon panas padi di raja nada nanawane. Lama kado cari badan matemahan panas padi raja